Izi ndi zimene ayankhula a Bon Kalindo lero pa 13 July maka pa nkhani ya UTM kutuluka mu Tonse Alliance. Tamverani kuti a Bon Kalindo ayankhula zokuti chani. This is Bon Kalindo. Munyengo yong'alula, munyengo imene zochitika ziti zichitike mu 2024. Tinanena apo kunena kuti dikirani Amalawi, 2024 muona zinthu zimene simunazione, ndipo tikuziona zinthuzo zodabwitsa kwambiri. Linali siku la zulo limene kwachitika zodabwitsa zimene anthu ena sankaziyembekezera. Tinkanena mbuyomu kunena kuti inu tulukani, tulukani, though it is a bit late kuti mwatuluka mochedwa, mutu wanu utadulidwa, koma tikuthokozeni a UTM for that a brave decision. Ndi decision imene Amalawi amayidikirira kwa nthawi yayitali, ndipo musaone ngati mwapanga mistake ayi. Inu a UTM kutuluka ku MCP Alliance mwachita bwino kwambiri, ndipo tithokoze nonse amene mwakhala ndi kukambirana decision imeneyi, though mmene ndanenera kuti it is a bit late, chifukwa mukanatuluka pazana zina zisibwezi pano titaziona. Koma popeza chifuniro cha Mulungu, tiyeni tichilemekeze ku chifuniro cha Mulungucho. Iyi ndi nthawi imene tsopano inu a UTM muti muziwe kuti kodi wa UTM uyu anali ndani, wathu wathu wa UTM Yudas Isikarioti ndi ndani, chifukwa iyi ndi nthawi imene muti muwaone anthu enieni amene anali genuine UTM members, amene ali genuine UTM members ngati anali mu Tonse Alliance ndi udindo achita resign, amenetu anali UTM member wa genuine. Koma amene anali UTM member koma wa fake ali Yudas Isikarioti amene anampereka Yesuyo, mumuona sachita resign. Ndi pamene muti muziwe kuti oh yes, Yesu udi ananena kuti siyani tirigu ndi namsongole zikulire limodzi, muzaziona nthawi yokolola. Nthawi yokolola tsopano yakwana, imene tsopano inu a UTM muti muziwane kuti aa, kodi akulu awa tikangokhala nawo sanali athu eti? Amayi awa zoona amene amapangira muja ndi malemu uja, kuteroko kukondana konse kuja, chikondi chonse chija, awa sanali athu eti? Ni nthawi imene muti muziwe inu, ndi nthawinso imene a UTM inu muli a genuine mukonzekere masauso ngati mmene anawaonera Yesu, chifukwa ndiye kuti muona mavuto koopsa, muzunzidwa, enanu mumangidwa, koma mukungoyenera kuti mulimbe mtima. Iyi ndi nthawi yonena kuti mupereke moyo wanu, chikondi chonse kwa malemu Saulo Sichilima. Mavuto ena aliwonse musachite entertain, mungolimba mtima, chifukwa ndiye muyembekezeretu nkhanza, muyembekezere kumangidwa, muyembekezere mavuto osiyanasiyana. Tikunena pano ine ngati DC mwana woopsa, president wanu wa anthu osauka, ndazukuta kale. Zulo ma 6 o'clock kunali meeting ku chinyumba cha chifumucho. Chodabwisa nchonena kuti amene anapita kumeneko ena ayiwo ndi amene amaoneka ngati ndi a UTM, koma inuyo ndalama anakonza. Zulo kunali meeting ya emergency ku nyumba ya chifumu, ndipo binoculars yanga itazumula ndinapeza kunena kuti ena mwa iwo amene anali ku meeting imeneyo ndi anthu amene akuyembekezera kuti ndi a UTM, amene ali ndi maudindo osiyanasiyana ku UTM ko. Ndi pamene ndanena kuti muyembekezere kunena kuti muona ma betrayers, muwaona anthu amene inuyo simukayembekezera ayi, ndipo muwaona anthu amene akhozanso kuchita resign. Mu UTM mwanumo kuti apitirire azikadya mapwevupwevu, apitirire azikakhala ndi anzawo a Yudasi amene achita betray Amalawi, amene apangisa kuti Amalawi akumane ndi mikwingwirima yosiyanasiyana, mavuto azaonene amene abwera ndi boma ili, boma la MCP limene langobwera kuzangoba, limene atsogoleri ake alibe welfare ya anthu osauka. Chimene akuziwa ndi kuzilemeresa okha. Funso nkumafunsa kuti pamene inu a UTM mwatuluka, mukupita kuti? Direction imene mukuyitenga, mukuyitenga yopita kuti? Chifukwa ichitu ndi funso limenenso akufunsa Amalawi ambiri. Ndipo ine ngati president wa anthu osauka sindikufuna kukunyengererani, koma ndingokuwuzani chilungamo chimene Amalawi ambiri akunena. Akunena kuti inu a UTM, ngati mukufuna kuti chipani chanu chikhale champhamvu, choyambirira ndikofunika kuti inu nokha mukhale very very strong, muyipange nyumba yanu ikhale yamphamvu, mwasankhe atsogoleri amene ati ayendese chipani chanu, osakhala wina aliyense, amtongwentongwe ena aliwonse ayi, chifukwa pali ena amene akuoneka kuti ndi nkhosa koma ali mimbulu. Choncho mukachichita chipani chanu reinforcement, mukachichita build chipani, ndiye akuti mubwerere kumene munachokera, mukagogode, mugwire ntchito ndi chipani cha chimene inu munachokera. Chifukwa chilungamo, chofuna kunena chilungamo, inuyo ndinu a DPP, munachoka ku DPP. Sizonamiza naso kapena zofuna kunyengererana. Inu munachoka ku DPP, mubwerere ku DPP ko, koma mubwerere ngati a UTM, osakhala kuti muthese chipani chanu. Mubwerere ku DPP, muzikagwira ntchito ndi DPP. Ndi zimene akufuna tu Amalawi. Vuto la anthu andale simaona chabwino kuterokozo kuti kumene ku Malawi muno anthu akufuna atsogoleri, simukuziwa akufuna atsogoleri a opposition. Simukuziwa zokuti Amalawi aona kale kuti mtsogoleri nduyo, running mate nduyo. Simukuziwa. Kodi mutatenga mtsogoleri kuchokera ku chipani cha DPP, ndikutenga mtsogoleri wina chipani cha UDF, ndikutenga mtsogoleri wina ku chipani cha AFORD, ndikutenga mtsogoleri wina ku chipani cha UTM, anthu inu ndikugwirira ntchito limodzi, chiti chichitike ndi chani? Kapena kutenga mtsogoleri kuchokera ku chipani cha UDF wina, ndikumutenga osatira kukhala ochokera ku DPP wina, ndikumutenga kuchokera ku UTM wina, ndikumutenga osatira kuchokera ku AFORD, chiti chichitike ndi chani? Koma vuto ndilonena kuti mukapita kumeneko ndi mtima wokula mitima nonse zipani zosusa, kumenekoko mukabwerako ndi 0 pa 10, chifukwa aliyense azafuna upresident. Kodi upresident aje mukuufunawo, mukufuna kuti mukasogolere ndani? Nyumba mwanu kapena Amalawi? Ukakhala upresident wa nyumba mwanu, ndiye nonse muzikulirana mitima. Koma ukakhala usogoleri wokuti mukasogolere Amalawi, ndiye kuti mukasankha msogoleri enanu nikungothandiza kuti dziko liyende bwino. Chifukwa vuto la anthu andale, amaona ngati kukhala atsogoleri, amakhala atsogoleri a zinyumba mwawo ndi mimba mwawo ndi azibale awo. You need to be a leader to govern a country, not a house, not a constituency. Vuto la andale ndi limenelolo. Komanso panopa amene zateremu, timizi nambala ya zipani zosusa yachuluka. Koma funso ndilonena kuti kodi mukapita ku zisankho mukawina? Chifukwa kuli celebration kunja uko, mukuchita celebrate inuyo a opposition kuti mwapeza nzanu wa opposition. Koma funso ndilonena kuti come 2025 muzawina? Muzawina? Chifukwa mwagona kwambiri. Mwina mmene ati abwere a UTM mu, mwina musukusula. Koma nkhani ndiyonena kuti inu simunamvepo pa history, koma chaka cha mwezi watha uzachitika kunena kuti for the first time in history ma ID akapangidwa ku India. Ndipo inu Amalawi munaona ndege ya Kenya ikusika pa Kamuzu International Airport. Itanyamula ma ID opambana 3 million, ma ID chanzika NRB, kutanthauza kunena kuti inuyo ngati ziko simungapange ma ID muziko momuno. Capacity mulibe yopangira ma ID. Ma ID apangidwa ku India, ndipo tikunena pano abwera. Funso nkumafunsa kunena kuti, kodi mmene amapita ku India kukapangisa ma ID analengeza, kapena addendum inatuluka mu nyuzi yoziwisa ziko kunena kuti tikufuna tichite procure ma ID kapena tikapangise ma ID ku India? Kusonyeza kuti chapangisa kuti ma ID akapangidwe ku India, meaning to say m'Malawi muno capacity yopangira ma ID mulibe. Tsopano ngati capacity yopangira ma ID mulibe muno m'Malawi, ndi chifukwa chani mukutenga kampani ya mapasipoti ya m'Malawi momuno, ya mwana wanu, ndikumapanga mapasipoti m'Malawi momuno? Zatheka bwanji kuti iwo akakhale ndi capacity yopangira ma ID amene mapasipoti m'Malawi munomo, yet ma ID mukulephera? Kodi passport ndi ID chimene chikanapangidwa kunja chinali chani? Chifukwa tu passport is a complicated document imene imakhala ndi ma features woopsa a security. Lero li mukupanga passport momuno, koma ma ID ndiye mukukapanga ku India. Komanso mutabwera ku Indiako, inu a opposition mukanachita demand kunena kuti tikufuna tione kuti ma ID wo abwerawo a mayina ake ndi ndani ndi ndani, ndipo anthu ake akuchokera kuti ndi kuti. Koma popeza a opposition mukugona kwambiri, muzatutumuka muli pa kaliyala kapena pampani muli pa moto. Muzatutumuka nkhwangwa ili mutu, chifukwa anthu awa akukusewerani. Tikunena pano ni chimozimozi zachitikazi, ndi chimozimozi Arsenal ndi Man U kapena Wanderers ndi Big Bullets, kuti Wanderers ndi Big Bullets akalowe mu stadium azikasewera mpira, koma Wanderers iyo ili 3 kale pa scoreboard, atalembapo kuti 3-0, nde Big Bullets iyo ikukalowa mu mpira mukuti zikapangamo chani? Kutero kuti kunena pano kuli 1.8 miliyoni, 8 miliyoni mavoti avotedwa kale ndi anzanuwo. Tikamakuwuzani kuti anzanu akukusewerani, inu mmaona ngati ifeyo ndife achamba, mmaona ngati ndine osuta kokeni, muona ngati ndapenga misala. Koma anzanu akukutakatani. Ndi chifukwa chake sana sakupangatu noise, sakupanga noise zakutuluka kwanu inu a UTM kuti mwatuluka. Akuziwa kuti agalu amene wati afinya. Ma ID opangidwa kuchokera ku India, opangidwa mwachinunu, ongodziwisa ziko, ma ID atabwera, mukuyenera musamale, muzumule kwambiri, mupite patali, muone zimene akukuchitani anzanu. Tikunena pano ndiye kuti ndi 1.8 miliyoni yapadera yovotavota kale. Inuyo mukanachita demand data kuti muone kuti kodi ma ID wo akuchokera kuti, anapangidwadi angati, ndipo zitheka bwanji kuti bomalo likapange ma ID under Homeland Security, koma ndalama zachezi zikachokera ku OPC mu miscellaneous account? Inu simukuziwa kuti miscellaneous account ni account imene imangobedwa ndalama, ilibe kuti ayipanga ujeni kuyifufuza kuti tiye tichite audit? Simukuziwa? Mukuyenera inu a opposition, pamene mukusangalala kuti mwalandira nzanu ndipo nambala yanu ya opposition ikuchuluka, musamale kwambiri. Mwafasatu kwambiri ku DPP. Malamo kuti muthamangire zimene tikunena za ku khotizi, lero mukuthamangira kuja ni ku Page House kuti muzikapanga fundraising. Mukanakonza kaye kapansi, mukonze nyumba zanu. Mwafasatu inu a UDF. Munabweratu ndi moto kwambiri kumapanga za Friends of Atupere, chani chani, aliliyani. Timakudaliranitu, Amalawi amakudalirani. Mwafasatu, mwafasatu ambewe, mwafasa. Chipani chanu chichitireni chilandirireni ujeni certificate, simunapange tisonkhano. Amalawi tu akudikira inu ambewe kuti mupange msonkhano waukulu. Mwafasatu, mwafasa. Amene akukhala ngati akutakatakata ndi awa a Aford. Ndipo iwe wa Aford, usamalire ukamakapangisa msonkhano wako ku Blantyre. Kumene koko kwakonzedwa chiwembu chimene akonza anzanu omwewa, ati akaoneke ngati amene akonza chiwembuwo ndi a DPP, koma akukonzerani chiwembu ndi anzanu omwewa amene akutenga ziko ngati lawo. Musamale kwambiri inu a Aford pamene muzikapanga msonkhano wanu ku Blantyre posachedwa pompano. Tazumula kale, tazumula. Akupangirani chiwembu kuti akakukhomeni, azinena kuti nanga ukuku ndikumponera kwachitika izi, ndi kuLilongwe, ndi kuDowa. Chaka chino tiona zinthu. Uku kunali kufotokoza komanso kung'alula monga mmene amayankhulira mwini wake Bon Kalindo, kufotokozapo zinthu zina zimene iye ankaziona kuyambira kalekale ndipo wakhala akuziyankhula, koma mwina titha kunena kuti chabe ena amanyalanyaza. Ena amatha kumanena kuti a Bon Kalindo amangoyankhula, Bon Kalindo ndi wamisala, Bon Kalindo amangofuna attention. Koma lero lino pa 13 July, zomwe wakhala akuyankhula Bon Kalindo zachitika dzulo, pamene tidaonadi audindo a UTM akuchoka mu Tonse Alliance ndi MCP. Bon Kalindo pena mmene wafotokozera kuti mmaona ngati kuti akunama, koma lero sizi mwazimvera nokha. Zili ndi inu Amalawi kumamumvera Bon Kalindo kapena osamumvera, pakuti wafotokoza kale kuti ena anu mumankhulupirira, ena simunkhulupirira, koma iye zimenezo amakhala alibe nazo ntchito, chifukwa amadziwa kuti chimene akupanga, chimene akufotokoza, ali nacho umboni. Uku kunali kuyankhula kwa Bon Kalindo. Tikumanenso mawa.